Malɛ, mal dit, malɛ. Mal dit lɔ. Mal dit lɔ. Malɛ, mal mi di̱i̱t. Cɛ inir both. Cɛ wec ga̱a̱c, welcome. Malɛ, ti peace, welcome. Ni cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ɛn Gɔ̱a̱rä rɔ kɛn da̱a̱n diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn Isaac Gɔɔk kui̱ ruac. Ɛn cɛ yɛ ner yɛ nɛy diaal, gua̱th diaal te kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn banɛ te tɔɔt ti nyuak kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kä Manuel diaal TV. Ɛn cɛ yɛ ner yɛ nɛy. Dee kɔn a share kɛ ɣöö bi news kɔn bikɛ kulɛ wä wä. Mal mi di̱i̱t Nun Biu, welcome. Ɛn kuanɛ wä wä lɛɛr banɛ tha̱a̱ŋ nath ba kɔn ɛ cuɔp lɛɛr. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Riek Manyel. Mal mi gɔaa, evening, welcome. Diɛ wä jɛ, bi tha̱a̱ŋ kɔn ba kɔn ɛ cuɔp lɛɛr ɛ kɛn. Canɛ bi jɛɛny bä. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn youth ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Tɛnɛ kɔn kɛ ti tɔt ti banɛ nyuak kɛɛl. Mi nhiam, wëë kä Akobo kä Lɔw Nuäär. Jɛn lɛɛr nhiam. Kä go̱o̱r mal di lɔ̱ŋ, mal di jiɛ mi nhial, welcome. Go̱o̱r wä banɛ kɛ share, share kɛ share pan, thank you. Cia share gɔaa lɔ̱ŋ. Thank you, yɛn nɛy diaal, Nuääri diaal, cä yɛ la thank you. Kɛ share, cia share information ɛ pan. I̱ lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi lotdɛ ni ɣöö ba news jäk ɛ nɛy diaal. Mi ca share ɛlɔ̱ŋ, bɛ wä raar, bɛ wä kä nɛy diaal. Ba duɔ̱ɔ̱r ba liŋ, a jɛ la important ɛ go̱o̱r kɛ thi̱n. Ciɛ ɣöö tëë mi go̱o̱r kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ni share. Ɛ ɣöö bi news kɔn, bikɛ mal cop kä na. Cia share ɛlɔ̱ŋ pan, tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Cä yɛ jiö, thank you. Mi nhiam ŋot ɛ jɛn Akobo, mi nhiam. Cärɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö ko̱rɛ ci tuɔɔk mi ca kumɛ jocɛ, militia ni ti kɔn kɛnɛ mi̱eth yio̱o̱nikiɛn. Ɛn jɛ ɛnɛ. Ci lɔcdiɛn cɛ wä jiääk ɛlɔ̱ŋ. La ɣöö kɛn cikɛ ni̱n kä cikɛ ruac. Cärɛ kɛ Puɔl Naŋ ɛ wa cɛ ruac. A wa cɛ ruac, a wa jɛn cɛ miŋ ni jɛ. A jɛn a guic yɛn a thilɛ warɛgak mi a gɔ̱r, wut a cuali Lur Wɛɛk Kɔŋ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ kɛ miŋ, mi̱eŋ jɛ miŋ kɛ di̱t ɛ wa cäŋ a ruac, ci na ruac. Cikɛ ruac kä Jubɛ. Ala ɣöö ci kɛn cɛ wi̱cdiɛn yic mi ci tuɔɔk. Ala ɣöö kɛn nɛɛkiɛn bä, nɛy ti ci wä kui̱kɛ. Min ku wi̱diɛn lɛ yic ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ min ku lɛ bɛc. Nɛy ti ci wä kä kɛ kui̱kɛ tin ci jiɛɛn. Ci kɛ nɛy ti tɔt, nɛy ti ci rɔ̱diɛn leny ti ci wä kui̱kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ wi̱diɛn wä yic ɛlɔ̱ŋ mɛ yi tuɔɔk. Tha̱a̱ŋkiɛn ci tɛ̈t ti 49 cikɛ jiɛɛŋ ɛ kui̱c ɛmɛnɛ, kui̱c ɛ wä kä Wandiŋ. Dɔ̱ŋ bikɛ wä ja̱l kɛ raar, bikɛ wä ja̱l kɛ raar, bikɛ wä ja̱l kɛ jɔk. Dee wä yiɛn ni kui̱ ciɛ lɛŋ ami nɛy ti 49 cikɛ wä kɛ kui̱c ami. Cikɛ wä kɛ jɔk nɛ kɛ jɔk dɛny jɔak kɛ gaak dɔ̱ŋ ni nɛnɛ wä bi kɛn wä wä kɛ raar. Ɛn jɛ nɛ tɔ̱ ka jäl kam mɔ wä kɛ tɛ̈t kɛn ci wä kɛ dhɔriɛn. Ala nɛ ti tëë ci wä kɛ kuëth ma kuac. Cikɛ cop kä Bɛy Bor. Cikɛ cop kä Bɛy Bor. Ma cikɛ cop kä Bɛy Bor ka thi̱n wi̱n mi. La plan ca la̱t. Planning ca la̱t jɛ nɛ. Ca jäpɛni. Ca kɛ jiö bia nɛ ti 5000 bia kɛ ŋun. 5000 bia kɛ ŋun. La nɛ di cɔal i̱ la bär la ti̱ti̱ di nyieeny kɛ na kä Makɔɔti kɛ wen kɛ ŋuni. Mi cɔal i̱ Luacɛr, Luacɛri walɛ ŋu, Luacɛri. Mi nyieeny kɛ ji̱ Ethiopia 2500. Ca kɛ cɔl kɛn diaal kä ti nyieeny kɛ na kä Ethiopia. Ca kɛ nööŋ kɛn diaal 2500 ti bär. Kɛ jäpɛni ca kɛ jiök ŋuɔ̱n nɛ ti 5000. Kɛ kɛn thɔn a liaŋ ni kɔn kɔn kɛ dec mi rɔ diɛn ba nööŋ kä Jubɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛn kɔn go̱o̱r ɣöö bä nyɔk ɛ mat. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ kuëth cɛ cop kä Kuaŋɔlɛ, kä Bɛy Bor. Pan ŋäcɛ. Tɛmɛ ka rial rɔɔdiɛn käni, ɛ jɛn bä luny jɔk. Ɛ jɛn bä luny jɔk, puɔ̱nydɛ kuëth, ɛ jɛn bä luny jɔk. Hello. Yeah, ta̱a̱ kä news. Jɛn bä täämɛ ka rial rɔɔdiɛn käni. Ɛn puɔ̱nykiɛn gaat kɔn ɛ ya joc kɛ jäpɛni kɛ bär ti nyieeny na Ethiopia ya kɛ cɔl 2500. Ca kɛ cɔl kɛ ti cɔal Luacɛr. Luacɛr mi nyieeny, ti nyieeny na ti ca kɛ cɔl kɛn diaal. Täämɛ ca kɛ wä mat jäpɛni ti 5000 kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ëë ci rɔɔdiɛn bar kɛ ti kɔ̱ŋ ti ba nööŋ Jubɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn nɛy ni kɔn in tin bi ben bikɛ luny jɔk kɛ ko̱r. Kɛn lazim bi kɛn luny jɔk kɛ ko̱r, bi nɛy nyɔk kɛ käp ɛn köpɛ. Bi nɛy nyɔk kɛ käp. Lazim. Kɛn lazim ca jiö luɔcɛ ni thi̱n. Ci puɔl naŋ ɛ jiö thilɛ mi cɔal ɛ ɣöö di luɔcɛ ni kä köpɛ. Ca yɛ thuk ɛ näk wala ka̱n yɛ thuk ɛ näk, bia luɔc kä köpɛ. Ala kuëth ja wi̱ni mi. Jakä Kuaŋɔl ɛn tɛn cɛ cop pan. Ɛn kuëth ma kuac cɛ cop pan. Cɛ kɛn nɛɛkɛ. Ala ɣöö jɛn ka rial rɔɔdiɛn käni. Bikɛ tɛn piny mi ci wal mi te ruun thi̱n kɛnɛ muɔlä. Kɛ muɔlä mi dɔ̱ŋ a te ruun thi̱n kiɛ te in ɛn ruun te wä ni ruun a wä kä ni̱n te jɔk tɔ. Bikɛ ben, bikɛ luny jɔk. Kɛ ɣöö cakɛ jiö thilɛ gua̱a̱k wä yɛn thi̱n bia lo̱ny thi̱n. Yɛ wa thuk ɛ näk. Ala ɣöö ɛn tɛmɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, mal Fieri TV, welcome. Thank you, thank you, thank you. Kɛ ɣöö nɔ ala ɣöö yɛn ji̱ kööbä thuɔ̱k ni kɛ näk ɛ puc, cakɛ nyɔk ɛ jiök wiaa bia wä yɛ thuɔ̱k ɛ näk, nyɔkɛ ni kɛ thuɔ̱k ɛ näk. Ka cakɛ cuëë yɛn i̱ yɛ wa thuk, nyakɛ ni kɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi lat kɔn ɛ kɛ kɛn ɛ ti. Thilɛ mi lat kɔn ɛ kɛ lɔ. Ala ɣöö yɛn rial ɛn rɔɔdun kä ka luny jɔŋni. Kɛ ɣöö kuëth ma kuac tëë mi go̱o̱rɛ lia̱a̱. Kɛ Kɛ lia̱a̱ mɛ go̱o̱rɛ ji̱ mɔ la jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Jɛn ta̱a̱dɛ lia̱a̱ mi go̱o̱rɛ ji̱. Kɛn bä wa mi barkɛ ni kɛ. Wakɛ mi nakä kɛ kɛn ja̱ŋ la tha̱a̱ŋkiɛn näk kɛ nɛɛkiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn näk kɛ nɛɛkiɛn. Ɛ la ɣöö cikɛ näk yɛn mëë cikɛ wä kɛ kɛɛl wa mi nakä kɛ nɛɛkiɛn. Tëë gat waydä, gat waydä. Tëë kɛɛl kɛ kuëth ma kuac. Ca bär kä bär ɛ kɛn ja̱a̱ŋkiɛn ti jälɛ kɛ kɛɛl ciɛ bär. Ciɛ bär yɛn. Kɛ ɣöö jɛn ti mëë kuɔlɛ wä mëë ciakä ku juuc kuɔlɛ wä wi̱i̱ dhɔrɛ ca jiö ɣä wi̱i̱ dhɔru. Ca bär jɛ. Wa nakä ni jɛ pa̱ny ca bär ya tëë töl. Ɛ wut lɔɔkä gat waydä nɔmɔ kɛ ŋäc yɛn ɛ yal rɔ kuɛn ɛ wut lɔɔkä kɛ jek cuk ɛ wut kööbä. Ca yɔr ɛ a gat waydä tëëdɛ töl cäkɛ jiɔ ciɛ raan kuëën ya lɛ̈k ɛ wa kä a tëëdɛ nɔmɔ dhaadu ma a tööl thilɛ mi dee thi̱n. Ɛŋu wëë go̱o̱r kɔɔr ma ca käli ɔ. Kɛ kui̱c ɛ wä. Ɛn kɛn ka beni ɛ jɛn la important ɛ ba lar yɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Nyɔakɛ ni kɛ kɛ nyuɔ̱th mëë cia nyuɔ̱th kɛ. Ala mëë cia nyuɔ̱th kɛ cieŋ ëëdan nyɔakɛ ni nyuɔ̱th kɛ. Kɛ ɣöö kɛn ti ca lo̱k, ca kɛ lo̱k mɛ la ka nööŋɛ kɛ cië wä kɛ naath ti nhɔakɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti thil mäc ti dee la naŋ ɛ li̱th dee yɛn ɛ guic nɛy rɔ nhɔakɛ. Dee yɛn ɛ guic kɛ nɛy ti nhɔakɛ ni kɛ cië nɛy jiök ni kɛ wiaa nakä kɛ. Dee ri käp kɛ yio̱w bä. Ala kuän kä rɔaadɛ jɛn in dee wä näk ji̱. Kä thilɛ mi tɛɛrkɛ, thilɛ mi tɛɛrkɛ, mi tɛɛrkɛ lɛ ŋu tɛmɛ. Mi ci ku wä ku wä li̱w ji̱ ram ɛmɔ. Kɛn mi tɛɛrkɛ nɛ lɛ ŋu. Tɛɛrkɛ ni ɣöö Kiir inɛnɛ Nuääri ɛ kä ci ri̱t kä South Sudan, ɛ kä ci ruac, ɛ kä ci ruac, ɛ kä ci cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn lat. Ciɛ jɛn in tɛɛrkɛ. Ɛ wee a kɔn näk ɛ 2013, cuanɛ jɛ lar i̱ ca nɛy näk. Cuanɛ jɛ lar i̱ ca nɛy näk. A palkɛ ni jɛ ɛnɔ ca yɛ näk, ca yɛ näk. Dee kɔn kulɛ, dee kɔn ɛ päl nɔ kä kɔn South Sudan ni bä kɔn ni. Dee kɔn näk kä ci kɔn lɛ lar i̱ ca nɛy näk. Kɛ ɣɔnɔ banɛ nyieenyɛ kɛ South Sudan luäŋ kɔnɛ kɛ luäŋ kɔn ko̱r, ko̱rɛ, ko̱rɛ luäŋ kɔnɛ. Cuanɛ rɔ luɔr luäŋ kɔn ko̱rɛ kɛ ɣöö kɛn ti guic yɛn kɛ cikɛ dee nyi. Kɛ militia ni ti ceri ni kɛ ram ceri kɛ min te kɛ ɛn nɛmɛ la cɔal i̱ White Army. Kɛnɛ IO ɛ jɛn ta̱a̱diɛn cikɛ dee nyi kɛ ti kɔn the same thing. Kɔnɔ bak jiökni kɔn cuan rɔ luɔr South Sudan banɛ jɛ ciɛny, banɛ jɛ nyɔk ɛ loc gua̱a̱dɛ. Kɛ South Sudan ɛ vision dan, ɛ vision dan kɔn ɛ yɔal ɛ Nuäär. Ɛn ɛ mɛ cɔal ɛ SPLA dɔ̱ŋ ɛ yɛn dho̱li ti tiani. Vision ni ɛn ɛ mi cɔal ɛ New Sudan. Thilɛ Nuäär mi nhɔk ɣöö mëëdan i̱ dee na wä kä mi cɔal i̱ New Sudan. Ɛ ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn ɛ tëë nhɔk jɛ. Ɛ jɛn vision an ya kulɛ kualɛ mɛ kua kɔlɛ bä näk ɛ jɛ banɛ jɛ luɔ̱ɔ̱c jɔk. Vision ɛ ci kɔn thuk ɛ näk kiɛ ci kɔn nyin kɔn riaw banɛ nyɔk ɛ luɔ̱ɔ̱c gua̱a̱dɛ. Kɔnɔ kɛnɛ ɛ ti ala gaat kɔn ɛ ti la te kɛɛl kɛ di cuarɛ ka palɛ. Cuarɛ kɛ päl. A bi ka nyuɔth ɛ kɛ. Ko mɛ wä kɛnɛ go̱o̱r kɔɔr nɛɛni näk ni ti däk ni dhɔriɛn ɔ ciɛ la̱tdan ɛnɔ mɔ a la̱tdiɛn. Ciɛ riɛkdan ram mi wä kui̱ gua̱n tɛɛr. Wëë lia̱a̱ wä jäk ɛnɔ mɔ go̱o̱rɛ jɛn thilɛ kɔn ŋuthin cuarɛ ka palɛ. Kɔnɔ ka luny jɔŋni. Ka luny jɔŋni kɛn, ka luny jɔŋni. Ti kɔ rɔ wä lim ka lim rɔɔdiɛn kä ŋa̱t ni kä kua ŋɔlɛ. Nyuakɛ kɛ, kɛ nyuuth mëë cia nyuuth kɛ. A kɛn dɔ̱ŋ ɛn ko̱r ɛ jak ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ cier kɛ ta̱a̱ ɛ ni̱ni ti kui̱ kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɣɔw wek mi ciɛɛny rɔɔdɛ, ɣɔw wek mi ciɛɛny kɛn dɔ̱ŋ i̱ bi kɛn ɛmɛ jiäk cier kɛ ta̱a̱ ɛ dan. A ɣöö ci te ti ci rɔɔdiɛn ciɛɛny kɛn kɛ ŋa̱c ɛ kä bi. A Nuäär jɛn ɛ Nuäär kɛ nɛy ti ŋuan cikɛ nɛy ti dee wä ba joc cakɛ dee luäŋ a juɔ̱c. Cikɛ nɛy dee luäŋ a juɔ̱c kɛn kɛ nɛy ti ŋuan. Kä kɛ nɛy ti luäŋ ko̱r cikɛ nɛy la juɔ̱c kɛ raan. Min juɔc kɛ kɔn ɛ ɣöö te kɔn kɛ nɛy ti thil luɔt te te rɛydan. Duŋ ciɛ te kɔn kɛ nɛy ti thil luɔt ti kui̱ ɣöö wec ila la̱t kɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö wec la la̱t kɛ ni jɛ ji̱n mi ken yɛ la̱t ji̱n ɛ wecdu thil ram biɛ bɛ la̱t. Ɛ täämɛ ca rɔ luɔt kɛ dee kɔn ɛ kuanykiɛn. Mi ca rɔ luɔt kɛ dee canɛ jɛ nhɔk dee kɔn ɛ kuany. Kä vision dan ala vision dan mi cɔal i̱ ɣöö ba South Sudan da̱a̱k ɛ jɛn dee kɔn bi näk ɛ jɛ mɔ ɛ bi kɔn ɛ pa̱r raan ma banɛ jɛ dhil yi̱k dee kɛ South Sudan ɛ gua̱a̱k go̱o̱rä. Ala wuɔr banɛ jɛ win mi lo̱k kɛ nɔŋ ci kɔn bä win banɛ kɛ joc. South Sudan banɛ jɛ joc, banɛ jɛ käp. Banɛ kɛ kɛp ciɛr kɛ nɛn kɔn banɛ ba bia nɛn mi yɛn ka ɛ liɛpɛ jɛ. Banɛ kɛ käp ni te ni nɛ banɛ kɛ käp bi kɔn kɛ joc ni kɛ juc in juc mi yɛn ka ɛ liɛpɛ jɛ. Ala ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n ɛ dɔ̱kɔn thi̱nɛ. A wäkä rɛy run ni mi biakɛ nɛn gaat dämaar joc yɛn kɛ ni cu joc yɛn kɛ la ɣöö wuɔ̱ɔ̱r yɛn. Ala Nuäärä tekɛ lätdä cuarɛ wä cikɛ te lät ka lät kä ɣöö ɛnɛ ti dee kä joc i̱di tekɛ lät. Kä ci tha̱a̱ny ku thuŋ jɔɔc bä, cɛ ku thuŋ jɔɔc ɛ tha̱a̱ny mi nyoth jɛ ba kä joc, cɛ ku thuŋ jɔɔc. Ɛ ɣöö jɔɔc ɛ ɣöö niɛn juɔ̱c ɛ jɔɔc ɛ köpɛ, jɛn tha̱a̱ny mi nyoth jɛ ba kä joc. Kä niɛn ti bëë ti bä, a te bëë tɔ̱ bä ba kä nyɔk ɛ juɔ̱c bä. Puɔ̱nydɛ Dɛŋka ni dhal ya lo̱k ɛ kumɛ Salva Kiir. Cuanɛ bi wä ku kɔn buɔl i̱ Dɛŋka ni puɔ̱ny kɛn i̱ Dɛŋka ni dhal ya lo̱k ɛ kumɛ Salva Kiir. Thilɛ Dɛŋka mi nhɔk jɛ. Kɔnɔ cuanɛ rɔ luɔr gua̱a̱th cɛ thia̱k. Gua̱a̱th cɛ thia̱k, gua̱a̱th banɛ kumɛ ciɛny kɛ jɛ cɛ thia̱k. Ala South Sudan janɛ jɛ däk already. Kɛ ɣöö South Sudan ala mɔ ci jɛ ja tëë buɔth ɔ kä cɛ da̱k ɔ. Ɛ kɔn ni̱n lia̱a̱dan duŋ ka̱n kɔn näk ni ci South Sudan dee da̱k. Mɔ kɔn mɔ thilɛ kɔn luɔt ɔ. Kɔn mɔ thilɛ kɔn luɔt ɔ ŋu ci South Sudan da̱k ɔ. Mëëdan du ka̱n kɔn näk thilɛ wec mi dee da̱k. Mëë ca kɔn kulɛ näk rɛy wec. Täämɛ ca ni South Sudan kɛn a partial kɛn a wec mi thil luɔt ɛ tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cual kɛ ni jɛ wec mi can mi thil luɔt. Kä ciɛ lia̱a̱dan kɔn wäri. Bɛ dee kɔn kulɛ thil luɔt ɛ cuanɛ rɔ luäär South Sudan canɛ jɛ luäŋ ɛ däk kɔn täämɛ jɛ thil mi dee thi̱n ca wec mi jiääk mi wec mi partial. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö canɛ jɛ luäŋ ɛ däk. Ca wec buath, ca wec mi ci pëël, ca wec mi kuäärä dha̱a̱r jɛ thil luɔt. La jɛ ni cu cuŋä ŋu banɛ kulɛ nyɔk ɛmɛ luɔ̱ɔ̱r kɔrɔ kɛ jɛ mɔ. Ni ɛ Kiir ɛ täämɛ ɣöö bɛ li̱w ɛ la jɛ cu cuŋä ɛ duun naan bä kɛ ɣöö lo̱k ɛ wä, lo̱k ɛ wä duëël wal kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi nuɔ̱ɔ̱ri wec lɔ naŋ. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ li̱w ɛ jiäk. La jɛ cu wi̱i̱ köli. I̱ kɛ ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri wec lɔ naŋ li̱w ɛ baaŋ cɛ wä duëël wal. Ŋot ɛ bä ken kɔn Kiir joc. Li̱w ɛ kɛ la cu ni li̱w ɛ kɛ juey li̱w ɛ kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Ɛn i̱ duun naan bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ala ɣöö kɔn bä kɔakɛ naakɛ yio̱w ti ŋuan kɛ kui̱dan bä. Tëë nɛy ti ci ria̱ŋ bä kɛ ɣöö i̱ dɔ̱ŋ i̱ dee nuɔ̱ɔ̱ri joc cakɛ kɔk te raan kɛ cieŋ tiaal raan kɛ yio̱w ani kui̱dan bä. South Sudan ɛ täämɛ li̱em ji̱ kɛ wi̱caarä kä Jubɛ. Jubɛ kuec na wi̱caarä mi na rɛy ti ca yiëk piny ɛ ni duundan bä. Dee kɔn kulɛ thil luɔt i̱di kɔn ɛ ti ci wec a däk, wec ɛ dak. Kɔn dee kɔn thil luɔt i̱di mɛ la kɔn rɔ da̱a̱ luɔ̱ɔ̱rä kɛ wec mi ci dak. Ɛ täämɛ wec ɛ ni ɛ guɛc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱ri täämɛ ca riɛk nɛɛni diaal zaatu. Amäni ɛ puɔ̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ zaatu kɛ tɔ̱n wiee tɔ. Ɣän cia nɛn ɛ täämɛ min tuɔɔkä kɛ zaatu, min tuɔɔkä kɛ ci lɛ ŋuɔ̱ɔ̱ni duundan ɛ täämɛ. Ci lɛ ŋuɔ̱ɔ̱ni duundan ɛ täämɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ wec, ɛ jɛn wec cɛ tɛm, kɛ ɣöö mɛ a kɔn näk. Guɛc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba kɔn näk bɛ wec ji̱ bɛ gɔaa, cɛ kulɛ tëë di̱n tɛ. Mëë ca ku wä na̱k nɛ kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri, i̱ kɛ ɣöö banɛ kɛ ku näk ba tëë di̱n täämɛ. Tëë di̱n täämɛ. Ala South Sudan ca dɛɛn kɛɛliw, ca dɛɛn kɛɛliw, ja̱th ɛ ca dɛɛn, thilɛ ja̱th. Ti diɛl din, din, din. Ala ɣöö ram ɛ bi duɔth thi̱n ɛ ba yiɛn ni jɛ kiɛ ba ŋɔaani naŋ rɛy wec. Ɛ täämɛ ji̱ Awi̱i̱l, ala Dɛŋ ka Awi̱i̱l ɛ täämɛ. Cikɛ rɔ̱diɛn woc kä kumɛ, ci kɛn ɛ nhɔk. Ala ji̱ Awi̱i̱l, Dɛŋ ka Awi̱i̱l, Malual ɛ Giɛɛr Nyaŋ. Täämɛ ci kɛn ɛ lo̱k ɛ kumɛ ɛ Kiɛɛr. Ci kɛn ɛ Kiɛɛr ɛn muɔ̱ɔ̱r. Mi jiäk kɛn Kiir in Malual ɛ Giɛɛr Nyaŋ, dee kɛn ɛ ŋot ŋuäk, dee kɛn ɛ ŋot ɛ binɛ, dee kɛn ɛ ŋot ɛ ba wi̱cdɛ yiäk. A liŋ yɛn ɛ gaat kiɛ lɛ kɛn gaa cuɔm i̱ ŋuɔ yɛn ɛ go̱o̱rɔ. Ɛŋuɔ yɛn ɛ go̱o̱r dee yɛ ŋuɔ yɛn nyieny ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋuɔ yɛn ɛ tɛɛr ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lɛ yɛn a liŋ ni cia. Ala wec ɛmɛ jɛ go̱o̱r jɛ tëë dɛɛdan. Cam wä ni nyin kɔn. Ɛ mundan ɛmɛ go̱o̱r jɛ thi̱n. Banɛ nyɔk loc gua̱a̱dɛ. South Sudan banɛ nyɔk loc gua̱a̱dɛ. Ba nyɔk loc thi̱n ɛ gɔaa. A bɛ la wec mi gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ wec mi gɔaa ɛn täämɛ. Wec mi cian kɛ ɛ cueer. Ciɛ wec cueeri. Tëë wec cueer mi cia mi jek mi dee wä nhiam. Wec cueer ciɛ mi jek wä neth. Cueer la wee kualɛ cuer, cual cuerɔ, cuer. Kä kualɛ rɔɔdɛ, kä kualɛ ŋak, kä kual ŋak ŋak. Ni ɣɔ̱ päth Kiir Mayardit lɛ yɛn a liŋ i̱ ca yio̱w kual thi̱n. Ɣɔ̱ päth kua̱r puɔ̱nynɛ lɛ yio̱w kual kɛ thi̱n. Tëëkɛ nɛy diaal da̱a̱ cueer rɛy wec dee kumɛ diɛn wä nhiam. Ala wec ɛnan cuanɛ rɔɔdan luäär kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, wec ɛnan tëë dɛɛdan. Gɔɔydɛ kɛnɛ jiäätdɛ biɛ lar kɔn ɣöö bɛ gɔaa kä ɣöö bɛ da̱k biɛ lar kɔn. Cuarɛ bi wä tëëkɛ radädiɛn mi biɛ luäŋ i̱ tëë ram bi kɔn luäŋ. Cuarɛ rɔɔdun luäär ɣöö bɛ gɔaa biɛ lar kɔn. Kä ɣöö bɛ ŋot däkä biɛ lar kɔn. Kɛn mëëdan ɛ wäkɛ, mëë wäkɛ, mëë wäkɛ. Duŋ canɛ kɛ pen wä ni cikɛ dee cuɔp wä Bilpam. Bilpam thiec kɛn la kɛn a thiec ni kä Pangak. I̱ Bilpam ni. Ba la thiec rɛy lɔɔkä. Ba kulɛ naŋ, ba kulɛ naŋ. Duŋ la nakä ni kɛ ni dee kɛ cop. Puɔ̱ny ɛ Gäräŋ wä thurbil ɛ jiäk Wulaŋ. Duŋ ca yuŋ ŋot ni gua̱a̱rdan derɛ wä dee wä. Kɛn tëëkɛ tëë rɛɛdan. Ala ɣöö kɛn kɛ ciaŋ South Sudan bä. Ŋa̱ckɛ ni kɔn ɛ Jinub ni diaal ɣöö kɛn kɔn la nɛy ti la naath ɛ kääp ɛ gɔaa tɔ. Kɛn ɛn ɛ kɔn ɛ ruec ci kɛn naath ɛ kääp ɛ gɔaa kui̱ kɛn käp naath. Kɛn kui̱ kɛn käp naath ya jamaa. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkun kui̱ kɛn kɛ cikɛ nɛy ti la duɔ̱ɔ̱r ɛ dääk ɛ gɔaa ɛ bɛ rɔ lot. Thilɛ mi ci kɛn ɛmɛ da̱a̱k ɛ gɔaa ni wal ɛ bɛ rɔ lot a la̱rä yɛ. Tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ ɛ gaat ɛ tiani thilɛ mi cu kɛn ɛmɛ la̱t ɛ gɔaa ɛ bɛ rɔ lot. Kɛ 1972 mi ci tuɔɔk ɛ wä täämɛ kä Jubɛ cɛ tuɔɔk kɛ 1972 kɛ peace agreement. Mëë la̱t kɛ Nimeri kɛnɛ Nyanya One. Ɛn mɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ mɛ cɛ tuɔɔk ɛ ni mi ka jɛ thiee rat dädiɛ. Cua kulɛ la̱t ni mi cɔal i̱ kɔkɔrɔ. Kɔkɔrɔ mɔ ɛ jɛn ɛ cu ji̱ ku Jubɛ kulɛ go̱r kɛn i̱ dueec kɛn a rɛy wec. Mëë ci na wä dɔɔr. Mëë ci na lɛ bä nyɔk ɛ kac dɔɔr kɛ 1975 kɛ Nuääri kɛ tëë kac dɔɔr. 1975 kɛ Nuääri kɛ tëë kac dɔɔr. Tuɔk yɛ kä Köpɛ. Mëë ci Gäräŋ wä cuɔ mess up. Kɛ duundiɛn i̱ ɣöö lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r wa mess up ci kɛn a go̱o̱r in Nuääri ti ti cäŋ kä kɛn Nuääri ca rɔ pal piny bi kɛn duɔ̱ɔ̱r wä yar. Kä cua kɛ wä luäk, luäk mëë nɛy dee wä kɛ luäk bä tëë wä kɛn kɛ jek kɛ Nuääri. Tëë wä kɛn kɛ jek wi̱ni mi wä kɛ luäk kɛ Nuääri that. Ɛ duun nanɛ mɛ mɛ la kɔn ram mi juɔ̱r wa luäkɛ nɛy tëë wä kɛ luäkɛ bikɛ bi Gäräŋ kulɛ succeed ka̱n kɛ Nuääri. Kä mëëdan ɛ kulɛ wä succeed kɛ ɣöö zaman kumɛ mëëdan ɛ te thi̱n kumɛ Mengistu kɛnɛ Thuwath Pal ɛ kumɛ mi la cuali socialist. A jɛn gua̱a̱th ëëdan kä Gäräŋ cɛ rɔɔdɛ wä associate kɛ nɛy ti cuali Cuba-ni kɛnɛ Russia ti socialism. Cua Cuba-ni wä ŋuamɔ a Mengistu cien wec mi da̱a̱kɛ cien a go̱r bä luäŋ ni ji̱ ji̱n Gäräŋ kɛ ɣöö ji̱n a ji̱ socialist. Ni ɛ wecdan go̱rɛ yɛ la kɔn socialism kɛ ɣöö mi la guic ji̱ SPLA lɛ kɛn a wä nɛnɛ SPLA wä yiëë kɛ camdiɛn thilɛ ji̱ thilɛ nɛy ti a cual democracy mi la̱r wä kɛ camdiɛn. Ji̱ nɛy ti democracy la̱r wä kɛ cuecdiɛn ji̱ SPLA lɛl kɛnɛ kɛ camdiɛn kɛ socialist. Kɔn ɔ kɛn mi gɔaa ma la̱n wal ni dääpädiɛn kɛn thilɛ kɛ ruec kui̱c kɛ ruec kɛn kui̱c kɛ ruec. They are not the leaders. Cikɛ leaders i̱ kɛn i̱ ca kɛ dap la leaders, no, ca dap ni kɛ la ji̱ corruption. Kɛn i̱ kɛn they born to rule. They born to loot. Ram mi loot duɔ̱ɔ̱r looting cu duɔ̱ɔ̱r loot ku ŋuani naŋ kukɛ kual. You not born to rule, you born to loot. When they say we born to rule, no, they mean that they born to loot. They loot. You know that? They are looted. You know, ŋuci tuɔɔk South Sudan tɛ. Kual kɛn container ram kɛl a kual kɛɛliw kɛ yio̱w. Mi cɛ cak ben ɛ container kual ram kɛl kɛ rɔaadɛ. Thunduk yio̱o̱ni. Kanɛ ca ɣɔn mɛn ɣöö ba thunduk ra ba lɛl ram mi ci li̱w, ram mi ci li̱w ba yio̱w kulɛ la̱thin ba kulɛ wä tëë ram mi dee ben luɔc kɛ jɔk kä Jubɛ naŋ yɛ kä Uganda. Ca ɣɔn ni nɔnɔ bä ram mëë cɛ li̱w luɔc kɛ ni cɛ wi̱i̱ ga kuak lɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti dee tuɔɔk. Ɛn thiek ɛn ɛmɛ bä ala finance minister ɛn cia nɛn mëë ci tuɔɔk mɛ bar ɛ ɣɔk yio̱w wa yɛ käp kä Numli. Acan kidɛ kɛn kui̱ kɛ ruëëc nath. Ya jama, kän kɛ nam ɛ ruac a bɛ rɔ lot. Kän kɛ nam ɛ ruac a bikɛn wec ruac a bɛ rɔ pal piny. Kän ɛmɛ tuɔɔk. Ala i̱ te ŋuan kɛ kɛn kɔn ji̱ i̱ te ŋuan kɔn ti̱ti̱. Ram mi te kä i̱ te ŋuan ɛn ëë ta̱a̱ kä i̱ te ŋuan. Mi ti̱i̱ kä zaman ëëdan ëë la wa̱a̱ tëë ram mi ca cam kɛ wäär ba cok ba luk kɛ run waŋ, ba luk kɛ run waŋ. A jɛn zaman ɛmɔ a jɛn i̱ te ŋuan. Thilɛ mi ci kɛn ɛmɛ la̱t ɛ bɛ rɔ lot. A la̱t ɛ yɛn i̱ gɔaa wec gua̱a̱r. Ciɛ kuänh kɛ. Ciën kuänh kɛ. Ni kä hukuma tha̱a̱ Abɛl Alier. Ni kä hukuma tha̱a̱ Abɛl Alier kɛ 1972 cu wec da̱k, ɛ jɛn kulɛ te wi̱i̱dan diɔ̱k. Jɛn kulɛ te Bahr el Ghazal, ɛ jɛn kulɛ te kɛ Equatoria, ɛ jɛn kulɛ te kɛ Ala Nil. Ɛ hukuma Abɛl Alier. Cuɔ wec däk a bi Junub ni da̱k. A bi Junub ni da̱k a bikɛ te wi̱i̱ diɔ̱k. Ɛ zaman Abɛl Alier. Ci Gäräŋ a wec däk dɔɔr jäk ni mi jɛ duac mac lɛ wec ɛ duac kɛ mac mäni gaat mäni ɣɔk. Ken kɛn a la̱t ni ro̱o̱l yɛn kɛn ja̱a̱ŋ thil ro̱o̱l ja̱a̱ŋ ni mi ca mac duac mac kɛ gaat kɛ ɣɔk kɛɛl kɛ ŋut rɛy wec ken ɛmɛ tuɔɔk rɛy ja̱a̱ŋ ni la duac kɛn cu kɛn ɛ tuɔɔk ɛ ni kɛn ji̱ SPLA. Dho̱r ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la duac kɛ na mac. Wec ba duac mac mäni tɔ̱ ɣɔk thi̱n dee gaat thi̱n. Ken ɛmɛ tuɔɔk rɛy ja̱a̱ni ka̱n lat ni rɛy ja̱a̱ni lat jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ zaman Gäräŋ. Cu movement wä däk piny. Ɛ zaman Kiir. Zaman Kiir. Mi ca wec kulɛ jek, mi ca wec kulɛ jek, mi ca kulɛ a president of Republic of South Sudan. Cɛ tëë di yuɔ wec däk ɛ 2 years, only 2 years. 2 years kärɛ yuɔ wec däk ɛ Kiir. Cɛ luäŋ ɛ läni män te amäni mi ci wä ni yɛn cuŋ ni cuŋ ɛmɔ la yɛn ni cuŋ cuŋ cɛ luäŋ ɛ läni. Cɛ luäŋ kɛ wä bɛ rial kä amäni ci lɔcdɛ thuɔ̱k. A ji̱ nuɔ̱ɔ̱r a dɔ̱ɔ̱r ɛmɔ mɛ kua mɛt ɔ. Ji̱n a ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi kui̱ tëë ci tuɔɔk jɔkän, kui̱ tëë ci tuɔɔk dɔɔr, kui̱ tëë ci ben tuɔɔk rɛy wec, kui̱ ci jɛ ya nuɔ̱ɔ̱r in näk kä Jubɛ liɛnykɛ ni kɛ rɛy wec kiɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi tëëdi. Ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ kä ruaadɛ ɣöö mɛ liɛny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy wec nɔmɔ bä cɛ ji̱ dee kɔn bi̱i̱n. Cɛ ji̱ dee kɔn bi̱i̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mɛ liɛny kɛ ni kɛ rɛy wec ɛ ba liɛny ni kɛ la go̱o̱rkɛ ni nuɔ̱ɔ̱r, go̱o̱rkɛ ni nuɔ̱ɔ̱r nɔmɔ kä ruaadɛ dha̱a̱r cɛ ji̱ dee kɔn bi̱i̱n. Thiec rɔɔdu ɛŋu ɛ lieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy wec? Ji̱n kä rɔɔdu kɛ ɣöö ji̱n raan lɛr rɔ la thiec ji̱ thiec rɔɔdu kärɔa. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu ɛ lieny kɛ kɛ rɛy wec mäni gaat mäni män ɛ lɛ ɛŋu? Kä lɛ rɔɔdu nyɔk ɔ thiec ɛ ɣöö ɛ mi mith ci kɛn ɛmɛ la̱t ɛ bɛ gɔaa. Ɛ bɛ rɔɔdɛ lot ɛ ba mi gɔaa mi bi la ɣöö nɛɛni diaal tɛɛ thi̱n ɛ mi mith mi rɔɔdu mi ri ta̱a̱ riek go̱r. Mi bi ɛ jiäk ŋi̱i̱c tëë mi gɔaa mi ci kɛn ɛmɛ ruac ɛ gɔaa ɛ bɛ thil riɛk ɛ bɛ gɔaa ɛ bɛ wä gɔaa ɛ bɛ dee ca rɛɛt ɛ kɔ̱ŋ cäŋ ɛ jiäk thi̱n mi riek go̱r mi bi ɛ jiäk. Kɔn a cuarɛ luär wec ɛmɛ wecdan. Wec ɛmɛ a vision ɛ duundan. La kɛn cikɛ fail. Kɛn cikɛ fail kä vision diɛn. Vision diɛn mi da̱a̱n yɛ Sudan cikɛ fail thi̱n. Ɛn yɛ mëë bo̱o̱nda kui̱ni bo̱o̱nikiɛn ŋuan ni bo̱o̱ni kɔn cäŋ cakɛ wä kuɛn. Cäŋ cakɛ wä kuɛn ɛ tɛmɛ kɛ bo̱o̱ni ŋuan ni bo̱o̱ni kɔn kuɔ̱mɛ dan ji̱ kɛn ɛ lo̱k ba wecda. Ciɛ ji̱ ram ɛ ku lɔc lɛ däkɛ diwɔ ji̱ ram ɛ dɔ̱a̱r ɛmɔ. Wut ɛ dɔ̱a̱r ɛmɔ, ji̱n ciek ɛ dɔ̱a̱r ɛmɔ, ji̱n ŋa̱t ɛ dɔ̱a̱r ɛmɔ. Thiee rɔɔdu mëë näk ɛ nuääri door to door ɛ liɛny ɛ kɛ rɛɛ wec ɛ leŋu ji̱n dɔ̱a̱r ɛmɔ mɛ ca mɛ̈ɛ̈dɔ mɛ mɛ̈ɛ̈t kɛn tɛmɛ kɛ kac jɔɔc tëë mi cɔal i̱ kumɛ. Mëë näk ɛ nuääri rɛɛ wec mi jomɔ riɛm mi ca bɛɛr ɛ cuŋ thiee rɔɔdu mɔ gɔw kɔnɔ. Ɛ leŋu. Kɛ ɣöö ji̱n mi ɛ ji̱n dɔ̱a̱r, ɛ ji̱n dɔ̱a̱r, ɛ ji̱n dɔ̱a̱r, kɛ ɣöö dɔ̱a̱r. Daiman ɛ ram mi ci ram mi dɔ̱a̱r mi dɔ̱a̱r, ɛ ram mi ci kui̱c mi jiääk mi la kui̱c ɣöö nɛmɛ i̱ ca lät kä ɣä, ɛ jɛ ram mi la cual i̱ dɔ̱a̱r. Ci ɣöö ji̱n dɔ̱a̱r ɛ ŋui̱ mi cual i̱ dɔ̱a̱r. Ɛ dɔ̱a̱r wun i̱ ɣöö kui̱c mi jiääk in min ci tuɔɔk kä ji̱. Kɛ ɣöö mi ciɛ dɔ̱ɔ̱r. Dee raan rɔ thiec ɛmɛ na̱k ɛ nuääri. Ɛ liɛny ŋɛni kɛ rɛy wec ɛ leŋu mi ji̱n cäŋ kui̱c ŋɔak. Ɛn question ɛ tɔ̱ rɔ mɛ dee ri ja̱ bi rɔ thiec kɛ jɛ ɛ bi luɔt ɔ jek. Kɔnɔ. A nyuɔnɛ jɛ kɛ, banɛ jɛ nyuɔnɛ jɛ kɛ ba pek de jek thilɛ ɣöödi. Ca kɔn joc ɛ cäŋ ɛmɔ run banɛ kɛ joc. Ca kɔn joc ɛ wanɛ muɔlä banɛ kɛ joc. Ca kɔn lɛ joc banɛ kɛ lɛ nyɔk ɛ juɔc ɛ jɛ ta̱a̱dɛ. Thilɛ ɣöö ko̱r ca däk ɛ cuŋ dee kɔn joc ɛ walɛ run dee kɔn lɛ ben joc. Ɛ ɣöö ca ji̱ joc ɛ walɛ ciɛ jɛn ɣöö ci ɣɔw da̱k. Dee ji̱ joc ɛ walɛ käp di run di̱t kɛ joc ci thaar ri päth da̱a̱n diɔ̱k tia ben ni kɛ bi nyɔk ɛ joc. Mi cia liŋ ca wec ɛmɛ ca na joc thi̱n lɔcdun cia ŋɛɛr thilɛ luɔt ŋa̱cɛ jɛ päth da̱a̱n rɛw te bi ben ɛ banɛ kɛ ben nyɔk banɛ wä rial kɛ banɛ kɛ ben nyɔk ɛ juc. Kɛ kɛn ka ko̱r raan luäŋ ɛ kɛn thilɛ ko̱r raan mi luäŋ kɛn ɛ. Kä ka̱n ko̱r raan mɛ luäŋ ni kä Nyanya 2, ni kä Nyanya 1, ni kä 91, ni kä kullu. Kɛ 97 mëë ci nɛy kɛ nyuɔ̱th mi luɔl. Ɛ kui̱ Jubä nɛ cuɔth thil raan kɛ li̱w mëë ci nɛy kɛ cu thia̱ŋ lo̱c a Riek Machar läŋ Riek Machar ben kä Nairobi ɛ kärɛ. A duŋ ciɛ Riek Machar kula Kuoth yɛn ɛ täämɛ mɛ kɛn näk kɛn ɛmɛ ɛ täämɛ dee a thil mi cual a SPLA. Ni SPLA gɛn gɛn ɛmɔ ɛ Riek Machar. Ko 97 inɛ go̱o̱r bi nɛ tim ɛn SPLA bi nɛ tim bi nɛ riɔr. Cu Riek Machar kɛ kɛn. Kɛnɛ kɛ kɛ ɣöö ci kɛn ɣɔw liŋ ɛnɛ Gäräŋ kɛ ɣöö ci Gäräŋ ɛ wä nhɔk kä ba da̱a̱ŋ ni wec duŋ ci Gäräŋ ŋot bä lo̱k ɛ jɛ ni ŋot ɛ bä dee nɛ däk kɛ SPLA tɛ thil mi cɔal SPLA dee nyɔk liŋ. Ɛn SPLA ɛmɛ ɛ Kuoth ɛ Riek Machar mi ku kɛn lɛ yac kä ŋa̱t ɛ kä kɔɔdɛ tëë Riek Machar mi Riek Machar jɛlɛ ka kään. Ala ruac ɛmɔ ca lar wut ɛ yɔal i̱ Dɛŋ Ci Dɛŋ Tääth cɛ lat. Dɛŋ Tääth cɛ lat. Cɛ wee wec mi ku ruac ka̱a̱p ji̱ wec kɛn kulani. Moc ka wec mi ku ruac ka̱a̱p ɛ jɛn wec ɛ täämɛ ruac ɛ ka̱a̱p, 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 ka̱a̱p. Ji̱ wec kɛn kulani. Kɛ gaat ji̱ wec mi ci kɛn wä ri̱i̱t kɛn duɔ̱ɔ̱r ca lɛ thi̱i̱ŋ ca ruacdiɛn liŋ. Cɛ wä ca ruacdiɛn liŋ. Kɛ wec ɛ täämɛ ala nɛy tëë kɔn tëë ku kɔn la näk ŋuɛɛdan tëë ku kɔn la a kɛn kulɛ ruëëc rɛy wec tɔ. Nɛy tëë ku kɔn la näk dɔɔr tëë la bä kɔn ɣan te nöömni tëë la na la ri ji̱ dɔaar kui̱ ŋɔak a kɛn kula ji̱ wec ɛ täämɛ. Ɛ kɛn kun a la ruac tɔ ɛ kɛn ku wec lɛ cam tɔ kɛn nɛy tëë kula wä ji̱ dɔaar kawaric cual kɛ naan i̱ kawaric. Ɛ täämɛ kɛn ci kula nɛy tëë ku wec lɛ ben i̱ duundiɛn tɔ. Ca nɛy tëë kɔn diaal tëë ci cuc dɔɔr män tëë kɔn kɛ wuni tëë kɔn kɛ nɛy diaal ëë ci cuc dɔɔr ci ka ji̱ baaŋ. Wec banɛ jɛ luɔ̱ny ni ji̱kɛ. Banɛ jɛ luɔ̱ny ni ji̱kɛ diaal tëë ci cuc dɔɔr ka̱n ɛ ji̱n Dɛŋka kiɛ ji̱n Tɛt kiɛ ji̱n Ja̱ŋ wala ji̱ raan kuä Jubɛ kä ji̱n ji̱ ram ɛ go̱o̱r wec ɛmɛ bɛ wec ɛmɛ loc tëë räädu. Nuɔ̱ɔ̱r ëë ci cuc dɔɔr kɛ Ja̱ŋ ëë ci cuc dɔɔr kɛ Tɛt ëë ci cuc dɔɔr kɛ raan kuä Jubɛ ëë ci cuc dɔɔr kɛ nɛy diaal 64 tribe ëë ci cuc dɔɔr bakɛ luɔ̱c wecdiɛn. Bakɛ luɔ̱c wecdiɛn ëë cuckɛ. Cikɛ dee kulɛ ben a kuany ɛ täämɛ kɛ nɛy dee ci kulɛ cuuc. Jäl kɛ ri dɔɔr, dap kɛ dɔɔr, lät kɛ li̱w kɛ dɔɔr. Cikɛ cuuc ɛ jiäk ala ɣöö gaatkiɛn dha̱a̱r dap kɛ dɔaari. Kä gaat dee dap kɛ dɔaari täämɛ thil mi ka̱m kɛ kɛ. Kä män dee dap dɔaari thil mi ka̱m kɛ kɛ. Kä wuni tëë ci dɔŋ dɔɔr thil mi ka̱m kɛ kɛ. Kä nɛy diaal ëë ci li̱w thil mi ka̱m kɛ gaatkiɛn. Kuɔ la weny ɣöö go̱o̱ri jɛ ŋuni. Ku kɛ lɛ wä dɔɔr. Bɛ sabab cunu dhaatu wä kɛ dɔɔr bɛ sabab cunu wä kɛ dɔɔr kɛ wä cäŋ kɛl dee gaatkiɛn dee kɛl dämi bikɛ nɛ bɛ jek. Ala South Sudan ba luɔ̱c ji̱kɛ. Ala kɔn bi nɛy dee teekä kɔn wuni ti. Kuoth mi nhɔkɔ jɛ bi nɛy dee teekä. South Sudan ba luɔc tëëdɛ ji̱kɛ nɛy tëë go̱o̱r jɛ dɔɔr ba luɔc tëëdɛ ji̱kɛ. Ɛ bi ram ëë ci wä dɔɔr ba special, ba jakä special ɛŋu na tëëkɛ liɛŋɛ jɛ ɛ guɛc kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mëë wëë cuc dɔɔr kɛ jɛ ciɛ kathara. South Sudan banɛ jɛ dhil gɛr. A cäŋ tuuk ɛ kɔn. Banɛ jɛ dhil yi gɛr kɛ ɣöö bi generation ɛ bi beni. Di generation ɛ bi ben ɔ. Bɛ gɔɔydɛ bi jek kɔn canɛ gɔɔydɛ bi jek. Banɛ jɛ ciɛny kɛ ɣöö banɛ jɛ jakä mi gɔaa bi nɛy ti bi ben ti bi kɛn gɔɔydɛ kulɛ bi jek. Ca wec mi ci ji̱ kɛ cuuc dɔɔr tha̱a̱ŋ nath ca ŋuan muɔ̱ɔ̱n ani mëëdan. Rat diɛn la tëëkɛ ni̱n kɛ buɔth. Rat diɛn camɛ ni kuän kɛ cäŋ kɛɛl bɛ lɛ te ni̱n cɛ mi̱th. Rat diɛn ca to̱l ɛn täämɛ ca nɛ baaŋ ca to̱l. Nɛ dee cakɛ di tëë kɔn dee la na bum rɔ kɛ ka baaŋ täämɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn lɔŋni kɛn yiëëni ka rɛy ja̱a̱n lɔk kɛ baaŋ ka rɛy tɛɛt ka rɛy ni ka rɛy wi̱i̱ni diaal. Cuckɛ. Män diaal ëë kɔn tëë naath ɛ moc kɛ kuan. La moc kɛ naath kɛ kuan, moc kɛ naath kɛ pi̱w, kap kɛn dɛy, lɛɛl kɛn ŋu, yak kɛ kɛ. Ɛ täämɛ ci kɛn ɛ kuany. Kɛ kum mi go̱o̱rkɛ bɛc, kum mi go̱o̱rkɛ bɛ ruɔ̱w bɛ däm. South Sudan ba luɔc tëë dee ji̱kɛ. Ala ji̱kɛ tëë wä dɔɔri kɛ ɣöö tëëkɛ wec mi go̱o̱r nɛy ɛ. Ci ma nuääri kä rɔɔdiɛn kɛ South Sudan ni diaal tëë ciɛ lar kɔn ni lo̱ŋ nɛy jala bi nɛy wec ɛmɛ nööŋ. Ba luɔc tëë rɛɛdiɛn. Nɛ bi raan mi gɔaa jiäk inɛ a bɛ lɔcdɛ kɔ̱c ɛ ɣöö ɣän mëë gua̱lä ja̱, mëë gua̱lä cuuc dɔɔr mëëdan ɣän ciek ɛmɛ. Cien gul cuuc baaŋ. Ɣän mëëdan ëë cä gul wä ja̱l dɔɔr ɛ cä cuuc. Cien cuuc baaŋ. Mëë ca ɣä lɛl inɛ a bi lɔcdɛ kula kɔ̱c. Bi lɔcdɛ kula kɔ̱c kɛ rik diaal ëë kɔn. Tëë ci kɔn jiäk dɔɔr. Ɣöö wut ɛmɔ. Wut di̱i̱t ëëdan ci kula can baaŋ ɛ täämɛ. Mëë wä dɔɔr. Bɛ mi duɔ̱ɔ̱r jiäk. Bɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk. Ci dee kulɛ bɛ mi̱th inɛ tëë kɔn. Tëë kun a la bo̱k raan te nöömni. Tëë kun a la näk ŋu. Tëë kun a la ciɛ kɛn dee wec kulɛ bɛ cam tɔ. Wec mi ci ji̱k ɛ cuuc. Ala nɛ dee tɔ dɔɔr tekɛ kɛ mi cɔal i̱ special consideration. Nɛ dee dɔɔr dee ci wä dɔɔr kä ja̱a̱ŋ kä tɛ̈ɛ̈t kä nuääri kä ŋuni kä ŋu kä jäpä kä ŋuni. Nɛ dee tɔ̱ tekɛ mi cɔal i̱ special consideration. Tekɛ special. Kɛ nɛy ti special go̱lä ti ca dee pa̱a̱r kɛ na kɛɛl. Ka̱n kɛ gaatkiɛn ɛ ciekdɛ ɛ gaatkɛ. Ca puɔ̱nydɛ näk kä gaatkɛ tekɛ thi̱n te ciɛ mani te gua̱n thi̱n tekɛ special consideration. Ala South Sudan banɛ jɛ luɔc gua̱a̱dɛ. Banɛ jɛ luɔc gua̱a̱dɛ. Gua̱a̱dɛ mëëdan ɛ go̱o̱r kɔn jɛ dɔɔr banɛ jɛ luɔc thi̱n. Nhɔk kɛnɛ kiɛ lo̱k kɛnɛ. Kɔnɔ ɛn bä ku cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mɔ a jiɔŋ ni ya raan ci lɔcdɛ luäär. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw la go̱o̱r jɛ kɛ lia̱a̱, la go̱o̱r jɛ kɛ buɔth, la go̱o̱r jɛ kɛ jua̱th, la go̱o̱r jɛ kɛ da̱k, la go̱o̱r jɛ kɛ whatever mi go̱o̱r kɛ mi gɔaa mi bi ben. Kiɛ yɛn a mi go̱o̱r yɛn bi yɛn ɛ free bi yɛn dhil yiëk da̱k kä bia li̱w kä bia cuuc kɛ buɔth. Ala yɛn ŋuɛ̈ni Nuäärä bä yɛ la lär. Ca yɛ nyɔk ɛ ciöl i̱ White Army bi thilɛ i̱ duɔ̱ɔ̱rä. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ɣän ɣän kuäär Nuäärä. Thil mi cɔal i̱ White Army nyakɛ pa̱raar ɛ kä ti diaal ɛ ti mi wa yɛ ɣä pa̱raar banɛ nyiëë kɛ ta̱a̱ni. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ɣän ɣän kuäär Nuäärä. Thil mi ba nyɔk ɛ lätni ba wä White Army cɛ te thi̱n mi wëë wä thiec ca White Army läth gua̱a̱dɛ bä nyiëëŋɛ kɛ ta̱a̱ni. Kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö cia bi li̱w baaŋ te yɛn ɛ gaat, te yɛn ɛ ŋun, te yɛn ɛ män, te yɛn ɛ guurkun kä li̱w yɛn. Ram ɛ wä nyɛ yɛ nyɔk ɛ pa̱raar ram ɛ bä nyiëënyɛ. Kɛ ɣöö cia lɛ ni ka̱thaarɛ mi li̱w yɛn ɛ täämɛ mɛ cia lɛ ni ka̱thaarɛ. Go̱o̱r yɛn ɣöö bi na tëk ɛ gɔaa. Yɔ ci na wä tekɛ mi jiɛk kɛ ba yɛ pa̱raar ca yɛ nyɔk ɛ pa̱raar. Ca yɛ nyɔk ɛ pa̱raar ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö yɛn te yɛn kɛ run mi cɔal i̱ White Army. Mi cɔal i̱ White Army bɛ te ni kɛ gua̱a̱dɛ ni go̱lä ni wi̱ni mi thilɛ mi nyakɛ ba̱th kä nyinkiɛn. Ɛn i̱ wä ba la̱t ɛ te White Army raar thi̱n ɔ cɛ bi wä. Liɛŋɛ ɛn i̱ gɔaa la̱rä yɛ gaat dämaar ca yɛ dee ci yiëëkun dee thuɔ̱k ɛ la baŋ. Ma ba nyɔk ɛ lätni kä South Sudan kä te White Army raar thi̱n ɔ cɛ bi wä. Kɛ gua̱a̱mɔ banɛ ku cuɔ̱ŋ ɛnɔ, kuäär Ŋuɛ̈tni Wuror rɛy Lɔɔkä cä message di cä jäk. Bä ji̱ loc. Cä message di cä liŋ. Bä ruac ji̱ bɔ. Bä ruac kɛ ji̱. Thank you. Cä ruac ci lat cä liŋ. Bä duundu bä lɛl a special video mi dɔ̱diɛn. Bä ji̱ thank kä bä ji̱ la lar min kɛ ɣöö cä ruacdu cä jäk, cä video du cä jäk. Bä ruac ji̱ bä kɛ phone. Ɛn jɛ ɛn. Cä appreciate mi ci lat cä liŋ. Ɛmɛ bä ruac ji̱. Ɛn jɛ ɛn. Anyway, ya jamaa banɛ ku cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mɔ, bɛ Kuoth a kɛɛl a kɔn, wanɛ diaal rɛ kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thank you very much. Share jɛ. Share jɛ. Yɛ la tɛth lɔaac yɛn ɛ diaal. Thaak yan a thuk kɛɛl. Thank you. Bye bye.